Nadong do di hita halak Batak 7 bulanan. Adong suku-suku di donga songone. Jadi hampir di godang suku bangsa di Indonesia di pamasa do 7 bulanan. Di halak Batak adong piga-piga istilah tarsingot tu 7 bulan onon. Adong nama dok Manggora Pamuro, adong nama dok Pabosurhon, adong nama dok Mangaleon Ulos Toddi, jala adong do mandok muse Ulaon Songon Manubu Haroan. Istilahon hampir serupa do sude lapatan na pasti Ulaon Songon Pabosurhon manang managam Haroan umumna di ulahonon tu anak manang buru siakangan manang pangguaran ni sada keluarga dinalaho managam Haroan, anak pertama bahasa Indonesianya. Jadi di ulahonon dihutani para anak do manang dibagas ni para anak kula-hulai doro mabuan akan narikot di ulau ni ahado nalaho sitagamon sian ulau ni na perjolo ala managam Haroan naudina denggat do anggia ma dibagas hipason na torasna manang inongna dinalaho managam Haroan jala di bagasan hahipasot tong dana nasorangi ro tu protibion jala dangadong sahid di pamatangna ima tangiang ima pangidoan ni na torasna opung suhutna do opung bau song-song dang diaka bapa udana bapa tuana tulangna do tantena ahado dibuan hula-hulai dibuat hula-hulai asing ni parbepir dibuat dodeke dohot ulos adong deba madok ulos mulagabi adong madok ulos managam Haroan ulos Toddi dosdi lapatan ni alai memang pangiduan na asa marmula gabi marbula horas di Haroroni dana nalau sorang jala ditiki pernah kok mataniari do di pasahat ulau ni di lehoma si panganon hasolomon ni Brunei adong do deba di bain ita gurgur jala ulon dijabu do ndak piga lau siot tangon so nindang di paranak ipatupa ma tudu-tudu si panganon ale perjolo do diulahon namangalion ulos mulagabe dileh mamuse deke dohot hasolomon ni Brunei disuapi disulangi ma Brunei jala di lehon songon hatapoda tangiang tu Brunei asa marmula gabe marbula horas dinalaho managam Haroan nasida hera-hera sangonido parpiak ni ulau ni jala tarsingok tu perjabaran tu panganon ala ulau dijabu don mamereng kondisi ma songoni mana boy patora kami tarsingok tu ulaon managam Haroan manama bosuri ulaon 7 bulanan versi Batak horas ma anggiat manaba perpinotota